A lo daꞈ jaˇ ne. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ loꞈ la awˬ le naˍ, loꞈ la heꞈ le naˍ, le teˇ hkui law daꞈ haˍ, le teˇ hkui le. Ok le. Tawˆ la awˬ lawn le Facebook hpawˇ kaꞈ. Nawˬ e te nyi a heˆ daꞈ le nyi. Mehˆ hpu nyiˇ jaˇ le. Aˬ miˍ aˬ cawˬ ve haˉ le aˬ miˍ. Yaꞈ puiˉ chi awˬ program awˬ suhˉ teˇ maˍ yaˇ nyi leh le. Yaꞈ puiˉ program daꞈ jaˇ ve, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ yaˇ ehˉ hk'e le ve le. Awˬ ha htawnˍ tuˬ teˇ maˬ htiˇ yaˇ ve, yaˇ ehˉ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la nyi yaˇ paˍ ehˉ hk'e le. Kaˇ daꞈ laˇ. Kaˇ daꞈ leh naˍ. Kaˇ daꞈ la k'o kaˇ daꞈ ciˉ k'oˆ laˇ mehˍ le. Hk'e k'ai le le. Oˇ htoˇ, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ ngaˬ huiˉ ma hk'a ngaˬ huiˉ ma kaꞈ k'awꞈ tawˇ maˇ g'a te laˇ ve le. Saˍ caˬ hkaˇ bon 50 gaˬ kaꞈ 20 hpaˇ hk'e le hk'e laˇ leh, yaꞈ puiˉ awˬ le. Hk'e te le naˍ le yaꞈ puiˉ chi. Hk'e k'ai le mawˬ daꞈ laˇ le, mawˬ daꞈ laˇ hk'e k'ai le. Mawˬ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ laˇ le, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ teˇ maˬ tiˉ tiˉ htawꞈ ve mehˍ le yaꞈ puiˉ a. Awˬ ha htawꞈ tuˬ teˇ maˬ tiˉ ve le, kaˇ naˍ maˇ kaˇ naˍ. A ciˉ k'oˆ a laˇ mehˍ le. ชัดเจนค่ะ ceˇ mehˍ le. นพดล กดไลค์คนแรกครับ แชร์ก่อนนะครับ โอเค awˬ bon jaˇ le. กนิการนะคะ ชัดเจนค่ะ awˬ bon jaˇ le. YouTube hpawˇ ve laꞈ ma peuˬ kaꞈ hk'a leh nyiˇ taˆ laˇ mehˍ le. 26 g'aˇ nyi chehˇ ve laꞈ ma peuˬ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ teˇ nyi a law le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ laꞈ ma peuˬ hk'a leh nyiˇ taˆ laˇ, laꞈ ma peuˬ kaꞈ nyiˇ keu a laˇ mehˍ le cawˇ. Chi hk'e te mehˍ le, hk'e taˇ te mehˍ le hk'e te. Facebook hpawˇ hk'e k'ai le le, Facebook hpawˇ kaˇ daꞈ laˇ. Yaꞈ puiˉ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma ciˉ daꞈ jaˇ hk'e le k'ai laˇ k'oˆ ma hk'e te naˍ maˇ suh. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e awˬ hk'e awˬ hk'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ yaˇ mehˍ le, awˬ suhˉ teˇ ceuˬ k'awꞈ pa ve. Oˇ ve te leh awˬ yaꞈ nyi awˬ ngaˬ k'oˍ mvuh naˇ maˇ nyuˇ a leh. Yaˇ ehˉ hk'e le k'awꞈ k'ai law le. Ha k'awꞈ mui lo. A moˍ k'awꞈ, co teˇ hk'e gu a dawˇ leh a moˍ teˇ hkui teˇ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ leh k'awꞈ kawˆ leh maˇ k'awꞈ gu hehˉ le. A meh leh a miˬ chi huˉ a nyi, a miˬ chi huˉ a nyi tcuhˉ kehˬ daꞈ jaˇ le. Daꞈ awˬ lawn, daꞈ awˬ lawn, daꞈ awˬ lawn a sheh nawˬ uˉ tawꞈ a leh. Ok, daꞈ awˬ le. Yaˇ paˍ yehˇ hk'e le te le. Teˇ hk'e huˉ a nyi shaˍ le. Tcuhˉ daꞈ jaˇ hk'e k'ai k'oˆ ma daꞈ jaˇ tehꞈ tehꞈ k'o, teˇ hk'e huˉ a nyi shaˍ le. Hk'e ceh k'ai le naˍ le nyiˇ jaˇ law le a miˬ co pawˆ hpaw leh. Teˇ pawˆ lehˬ maˇ nyiˇ jaˇ oˬ le. Oˇ, chi hk'e htaˇ tcuhˉ daꞈ law le. Awˬ g'euˆ chi ma ma maˇ loˍ law le, awˬ g'euˆ ba jaˇ awˬ lawn. Laˇ nyiˇ te law k'oˆ piˇ a, hk'a leh nyiˇ g'a te a ve. Awˬ g'euˆ chi ma ma maˇ loˍ law mehˍ le. ได้ยินชัดค่ะ ceˇ ขอบคุณนะคะ le. Daꞈ jaˇ ve yoˬ laˇ oˬ. Law na chehˇ a ve mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le, awˬ viˉ paˍ นพพล k'oˆ leh, เห็นอยู่ชัดเจนมาก ceˇ, kaˇ daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ neˬ ceˇ. Ngaˬ kaꞈ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ k'awꞈ loˇ e lawꞈ lawꞈ k'ai laˇ ve le yaꞈ puiˉ le. A lo kaꞈ tuˉ awˬ ha fuiˍ taˆ la cehˇ mehˍ le. พิมพ์ วงศ์กฤติยา k'oˆ leh ชัดค่ะ ceˇ mehˍ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha fuiˍ taˆ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Daw Daw Glen kaꞈ g'aꞈ yehˇ, g'aꞈ cuˇ nehˉ awˬ ha fuiˍ laˇ lo le, suh teˇ g'aˇ g'aꞈ awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ leh. สวยแล้วค่ะ ceˇ mehˍ le. พิมพ์ Daw Daw Glen ฤทธิชัย Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le teˇ geh taˍ k'ai yoˬ le. Teˇ hkui la daꞈ heˆ laˇ. Teˇ hkui oˇ maˇ g'a chehˇ piˇ heˆ law, teˇ hkui maˇ chehˇ piˇ k'o lehˬ, loꞈ la ve le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, teˇ peuˬ chehˇ piˇ a haˍ le. Chaw paˇ awˬ paˇ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ le. Teˇ peuˬ chehˇ daꞈ haˍ le. Gaˬ la peuˬ k'o le, taˇ leuˇ piˇ le, teˇ g'aˇ teˇ la teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le, ngaˇ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Facebook hpawˇ le ngaˇ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn saꞈ ca hkaˇ bon le. Teˇ hkui sheˍ le teˇ peuˬ shuˍ pui piˇ haˍ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o ca maˇ mawˬ ve le. Teˇ peuˬ feu piˇ haˍ le, teˇ hkui law laˇ heˆ le. Maˇ shiˍ awˬ k'aw nawˬ pa haˉ cawˬ ve. Tawˇ yaw tawˇ yaw k'ai k'a te loꞈ la ve le. Tawˇ yaw k'ai maˇ laˬ la ve le, maˇ shuˍ piˇ a k'o le. Laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ leh, a ma te ngaˬ hui Laˇ awˬ yaˇ meh naꞈ uˉ te gaˬ a suhˍ a na g'a puiˉ law k'oˆ ve le. Nyi. Teˇ hkui sheˍ, teˇ hkui sheˍ, feu laˇ, feu laˇ le. Feu laˇ, feu laˇ, teˇ hkui sheˍ, teˇ hkui sheˍ. Yawˇ k'oˆ leh meh, taˇ te laˬ k'oˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te laˬ law ceˇ. Shu aˬ nyi gaˇ jaˇ ve k'o nawˬ hui hk'a le le. Hk'e te chi a pa taw nawˬ hk'a haˉ g'a shuˍ piˇ a k'oˆ ceˇ ve ca k'oˆ ceˇ ve le. Yawˇ hpfuhˆ maˇ mawˬ ve teˇ g'aˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, gaˆ k'ai gaˆ k'ai gaˆ leh gaˆ mehˉ sheˍ ve gaˆ maˇ mawˬ k'oˆ ve le. Ha k'aˉ jaˇ tuˬ luˬ, ha k'aˉ tuˬ luˬ jaˇ sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o, nawˬ hui te puiˉ a chaw teˇ hpaˍ k'o taˇ vaˇ hk'a dehꞈ te maˍ piˇ a. Chi hk'e te loꞈ la laˇ, chi hk'e g'a te ve k'oˆ leh le. Maˇ heˆ law k'o, awˬ bon g'a ve le, chi hk'e te piˇ kaꞈ le. Maˇ heˆ law k'o, teˇ hkui ngaˬ hui naꞈ uˉ te htaˇ k'o yawˇ tiˉ k'awꞈ te loꞈ la ve le. Teˇ hpaˍ k'o nawˬ huiˉ ma meh chi beuꞈ naꞈ uˉ maˇ te leh ne awˬ paˍ awˬ miˇ a k'oˆ laˇ k'oˆ ma laˇ, awˬ nyi k'o, awˬ paˍ awˬ miˇ a, awˬ hkawˇ a tawˆ leh k'o tawˇ maˇ paˇ-oˬ leh k'oˆ laˇ k'o, ca kaꞈ a moˍ k'oˆ laˇ k'o, maˇ heˆ maˇ heˆ k'o tawˆ la puiˉ a ve hk'e k'oˆ laˇ k'oˆ ma saꞈ ca hkaˇ bon. Yawˇ hui ca maˇ mawˬ piˇ ve le. Hk'e k'o, ca mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, ca maˇ mawˬ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le, ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ le. Teˇ pawˆ tuˉ k'o, chehˇ piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ le feu piˇ k'ai peuˬ mehˍ le. Le, le, ngaˬ kaꞈ cuˇ caˇ leh hk'a dehꞈ te laˇ ve yoˬ le. Ca ciˍ aˉ ve teˇ hpaˍ cawˬ k'o teˇ hkui k'o yawˇ te loꞈ la tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chaw mawˇ law k'o, Facebook kaꞈ ca taˍ liꞈ guiˇ gehˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw le hk'a dehꞈ maˇ te puiˉ daꞈ sheˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ k'o Facebook liꞈ ve chi hk'e chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ taˍ maˇ daꞈ htaˇ hk'e le. Taˍ gehˇ heꞈ ve le. Yaꞈ kaꞈ yaꞈ taw shaiˉ te leh le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve mehˍ le hk'e k'o, hk'e kaꞈ maˇ te puiˉ sheˍ la k'o, hk'e te puiˉ a chaw teˇ hpaˍ hk'a lehˬ maˍ piˇ a sheˍ le. Ngaˬ dawˇ k'o hk'e awˬ lawn ehˉ te keu a piˇ cawˇ leh naˉ sheˍ le. Chaw mawˇ Laˇ huˍ hkawˇ te leh le, chi hk'e chi hk'e g'a te k'oˆ leh naˉ, chi hk'e te gaˆ leh chi hk'e te tuˬ ve k'oˆ leh le. Clip yehˉ te a piˇ k'o, awˬ yanˇ cawˬ a laˇ k'o te piˇ k'o lehˬ, te g'a ve law k'o lehˬ daꞈ ve yoˬ le saꞈ ca hkaˇ bon a. Oˇ hk'e le. Facebook page ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve page le, Hai Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ 767 g'aˇ gaˬ la oˬ law le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ kaꞈ le, yaꞈ puiˉ YouTube hpawˇ hk'e k'ai le naˍ saꞈ ca hkaˇ bon a, 73 g'aˇ teˇ heˍ law k'oˆ ma. YouTube hpawˇ kaꞈ 73 g'aˇ gaˬ la oˬ k'o, maˇ chehˇ tawˆ piˇ a le. Nawˬ maˇ chehˇ ve, nawˬ hk'aw chehˇ loꞈ laˇ oˬ ve a. Te awˬ chehˇ ve chehˇ ve, oˇ kaꞈ teˇ hk'aw nyi nyi loˬ. Le awˬ lawn k'o, chaw mawˇ law k'o maˇ mawˬ ve k'oˆ ma le. Maˇ feu piˇ a k'o maˇ mawˬ ve le. Hk'e k'o g'a feu piˇ a ve naˉ le. Chehˇ naˍ maˇ chehˇ naˍ maˇ k'awꞈ dawˇ ngaˬ kaꞈ chaw mawˇ k'awꞈ hpehꞈ leh, chehˇ awˬ dawˇ ve maˇ tawˆ la mawˬ le. Nyi saꞈ le. Tawˆ la ve law nyi le. Chi ve, tawˆ la law, awˬ hawˉ teˇ maˬ. Chi oˇ ve tcuhˉ te a nyi saꞈ ca hkaˇ bon awˬ ha chi chi teˇ yaꞈ maˇ tawˆ la tcuh ve a. Chi ve maˇ tawˆ la tcuh ve a. K'awꞈ loꞈ e, awˬ hkuiˉ puiˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ a k'awꞈ loꞈ e teˇ yaꞈ. Hk'e te, hk'e loꞈ e ve. Cawˇ g'a kehˇ hk'aiˍ ve k'oˆ ve ma. Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ maˇ taˍ hpehꞈ, maˇ hpehꞈ le chi ve awˬ ha chi. Teˇ pa tiˉ soꞈ tawˆ ve a. Soꞈ chehˇ a ve yoˬ. Hk'e kaꞈ hk'e te tawˆ la law yawˇ. Cawˇ g'a k'awꞈ kehˇ hk'aiˍ ve. Chi hk'e le tawˆ la tcuh gaˇ ve a. Aˬ, teˇ hkui te leh maˇ k'awꞈ cawehˇ k'o, chi gaˆ nyi shaˍ mehˍ laˇ. Taˇ te loˬ yaꞈ piˇ awˬ suhˆ tawˆ e laˇ. Awˬ na ve, awˬ na ve, Lahu Voice Thailand. Chi ve a yoˬ hehˉ. Oˇ, chi ve awˬ ha pa tuˬ ve law. Awˬ ha maˇ keu ve a, oˇ hk'e te yaꞈ a hpehꞈ leh, hpaˇ neˇ maˇ keu ve a. Oˇ, maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ, shaꞈ teˇ k'o awˬ tsuhˇ yuˬ e, awˬ tsuhˇ yuˬ baˬ e. E le hk'e te a loˬ e, yaꞈ piˇ yaꞈ piˇ yaꞈ piˇ. Haˉ pui a loˬ, awˬ maˇ hpehꞈ la hkiˇ a. Ok le. Hpaw loꞈ e a nyi le, YouTube hpawˇ kaꞈ le hpaw loꞈ e k'o mawˬ ve le. Hpaw loꞈ e a nyi le. Hpaw loꞈ e a nyi mehˍ le. Ok le, taˍ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo le tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh lehˬ le, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o le ngaˬ tawˇ yaw chehˇ ve lehˬ le naˇ hkaˇ bon meh ve yoˬ le peuˬ taˉ leh. Ngaˬ hk'e caˬ hkaˇ bon yoˬ le. Le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ nyiˇ hpawˇ ถ่ายทอดสด chehˇ ve le awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o Facebook page le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve Facebook page paˇ awˬ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve le. Hk'e te leh, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o YouTube hpawˇ lo le. YouTube hpawˇ lo Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve naˉ, chi hpawˇ kaꞈ hk'a geh tawˆ chehˇ ve awˬ hk'eun kaꞈ teˇ maˬ tiˉ ถ่ายทอด ve mehˍ le a puiˉ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui lehˬ le, nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ e chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, gaˬ la peuˬ leh g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, taˇ leuˇ piˇ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, teˇ g'aˇ teˇ comment le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ mehˍ le. Suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ ve yoˬ le yaꞈ nyi kaꞈ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ, 8 ha pa, 9 gu ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 19 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ, 8 nyi yoˬ le. Hk'e te leh, cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2021 hk'awꞈ 2 hk'awꞈ yoˬ. Hk'e k'o, teˇ haˉ le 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 taˇ leuˇ piˇ le. 8 naˍ riˍ hkawehˇ, 8 naˍ riˍ taˍ leh le 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ le teˇ haˉ le le ngaˬ hui Laˇ hu hkawˇ tawˆ k'ai chehˇ aˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, loꞈ la leh le teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ htoꞈ ma awˬ lawn le naˍ saꞈ caˬ hkaˇ bon a. Teˇ haˉ le le kaˇ muiˬ kaˇ jaw ve le teˇ nyi le le ngaˬ hui maˇ yehˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ naˍ baꞈ teˇ yoˬ le. Peuˬ k'o, yaꞈ nyi co-e awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui yaˇ ehˉ taˍ leh chaw mawˇ hk'a gaˬ teˇ nyi le le kaꞈ le mawꞈ k'aw kaꞈ g'a yaw daꞈ leh naˍ paw kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve lehˬ le, a naˍ naˍ buˬ lonˉ โควิด 19 le โควิด k'oˆ ve le Laˇ hu k'o le, a naˍ naˍ buˬ lonˉ chi ve awˬ lawn yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve le, te leh kaꞈ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le saꞈ caˬ hkaˇ bon a, te leh aˬ meuꞈ teˇ hkui aˬ shaˉ mvuhˇmiˬ ve kaꞈ nyi mawˬ law k'o le k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ teˇ geh chehˇ a leh le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Te leh kaꞈ le, chi teˇ cawˇ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ leh le ngaˬ hui g'a faˍ taˍ cawˇ ve aˬ htoꞈ ma naˍ naˉ, puiˉ caˇ k'aw, puiˉ caˇ k'aw a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le, puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ taˍ ve a naˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, ngaˬ hui yehˇ kuiˬ yehˇ cawˇ ve maˇ yehˇ cawˇ ve naˆ tsuhˇ naˆ yuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e lo a naˍ hpehꞈ ve law k'o, awˬ heˆ hk'aˬ hk'e cawˬ ve a naˍ chi hpehꞈ law k'o le, aˬ ma naˆ tsuhˇ maˇ g'a dawˬ ve le. Hk'e te leh ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ hk'e g'a te haꞈ shaˉ tuˬ ve kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn ehˉ kaꞈ le laiˉ law cawˬ heˆ le, aˬ meuꞈ teˇ hkui teˇ law peuˬ teˇ law le, yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le awˬ lawn peuˬ teˇ law htaꞈ taˍ k'ai yoˬ le saꞈ caˬ hkaˇ bon le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ htaꞈ le teˇ geh na k'ai sheˍ. Yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve le. Yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ chaw le 1 ha ve awˬ hk'aw lo 30% law mehˍ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le. Hk'e te leh awˬ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaˬ lehˉ teˇ taw hpawˇ 10% le. Hk'e te leh le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law k'o 60% law mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ a ciˉ maˇ jaˇ ve law le mvuhˇ yeˬ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ tuˉ k'o le hk'e taw taw maˇ maˇ jaˇ law le 30% ceˇ. Maˇ awˬ ve le แม่ฮ่องสอน hpawˇ maˇ k'oˆ เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน le ลำปาง le พะเยา น่าน te leh จังหวัดตาก teˇ taw hpawˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law k'o, teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve awˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ le chi teˇ ceuˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ mi k'ai g'a tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ na mehˍ le awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ le teˇ hkui teˇ yanˇ nyiˇ hkui nyiˇ yanˇ shehˆ hkui shehˆ yanˇ le hpehꞈ k'ai chehˇ ve mehˍ le. Laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le ngaˬ hui shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ tawˆ la puiˉ a le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'a dehꞈ g'aꞈ na mehˍ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'aꞈ mi k'ai g'a tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le teˇ geh mvuhˇmiˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ na g'aꞈ yuˬ k'ai sheˍ le. Hk'e te leh awˬ le k'awꞈ nyi shaˍ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo le, 20,000 g'aˇ awˬ hawˉ maˇ yawˇ la ve chaw le, 20,000 g'aˇ awˬ hawˉ maˇ yawˇ la ve chaw le, nyiˇ shiˉ hpaˆ awˬ mehˍ le, nyiˇ shiˉ hpaˆ awˬ le, teˇ nyi le le kaꞈ 20,000 g'aˇ hpaˆ cawˬ chehˇ ve le. Maˇ ve naˉ le chi hk'e teˇ hpehꞈ a laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le hk'aˬ nyiˇ nyi maˇ chaw law mehˍ le a naˍ โควิด hpehꞈ ve caˇ laˇ naˉ le hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ ve awˬ laˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi 19 nyi le hiˉ ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui caˇ laˇ htaꞈ nyi ve law k'o, a naˍ โควิด le a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ le 20,000 le 20,000 le 20,902 g'aˇ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด tehˆ g'a ve 20,902 g'aˇ le. Hk'e te leh 20,902 g'aˇ ve chi le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le, awˉ lawˉ teˇ kaꞈ chi awˬ baˬ mvuhˇmiˬ laˬ taˍ ve chaw le 24 g'aˇ ceˇ. Htawnˍ hk'aw lo htawnˍ yaˇ geh awˬ tehˆ g'a ve 148 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw naˉ le hk'a peu-eˬ ve naˉ awˬ leuˉ law k'o, hk'e k'o yaꞈ nyi caˇ laˇ pawˇ daꞈ a nyi law k'o le hk'a peu-eˬ le 20,902 g'aˇ gaˬ ve law le a naˍ โควิด hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˍ โควิด hpehꞈ leh, chaw suh ve caˇ laˇ htaꞈ a ciˉ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le yaꞈ nyi le chaw suh ve caˇ laˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ 301 g'aˇ law le a ciˉ tuˉ k'o yawˇ la-oˬ le. A ciˉ tuˉ k'o yawˇ la-oˬ mehˍ le. A nyi htaˇ a ciˉ maˇ ve naˉ le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ caˇ laˇ chi maˇ chehˇ heꞈ ve mehˍ le 301 g'aˇ cawˬ sheˍ law le yaꞈ nyi kaꞈ. Chaw teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve le yaꞈ nyi 301 g'aˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ve liꞈ sa taˇ le a naˍ โควิด hpehꞈ a ve pehˉ daꞈ k'ai a ve hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ ve caˇ laˇ htaꞈ k'awꞈ nyi ve law k'o le, a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ taˍ veu laˇ le chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le yaꞈ nyi hk'a gaˬ ve naˉ, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve chaw caˇ laˇ hk'a peu-eˬ le 960996 g'aˇ mehˍ le. 960996 g'aˇ le maˇ jaˇ ve caˇ laˇ yoˬ le. Teˇ laˬ g'aˇ gaˬ e tuˬ ve 30,000 g'aˇ hpaˆ ceh tiˉ lawꞈ chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Teˇ laˬ g'aˇ gaˬ e tuˬ ve le chi teˇ hkui le 960000 g'aˇ hpaˆ gaˬ awˬ le. Hk'e k'o a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve caˇ laˇ htaꞈ kaꞈ le a ciˉ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. A naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve le hk'a peu-eˬ ve le 8586 g'aˇ hk'e gaˬ awˬ lawn mehˍ le chaw. A naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh k'ai peuˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve yoˬ le. Maˇ jaˇ heꞈ ve caˇ laˇ law mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. A naˍ โควิด 19 hpehꞈ ve chi kaꞈ chaw suh ve kaꞈ le g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai chehˇ law le hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a yiˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ na g'a leh le a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faˍ puiˉ tuˬ chi teˇ hpaˍ a yiˇ uiˍ jaˇ law le awˬ lawn k'o, naˬ ve chaw le caˇ laˇ htaꞈ nyi ve law k'o kaꞈ, yawˇ la ve maˇ chehˇ law mehˍ le maˇ k'ai ve teˇ yoˬ le. G'aˇ hteꞈ maˇ k'ai chehˇ ve le suh ve chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai chehˇ ve le chaw suh ve kaꞈ awˬ meunˍ g'aˇ kaꞈ gaˬ la paˇ neˇ yoˬ le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ le, neˇ hui awˬ to le, neˇ hui hk'a dehꞈ g'a faˍ ve yoˬ le. Faˍ ve k'oˆ k'o le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve hk'a suhˍ le, faˍ ve k'oˆ a laˇ k'o le, mawꞈ k'aw hpa beh ve le, naˇ kaꞈ a na ma e keu ve, teˇ toˆ ceh teˇ kaꞈ a naꞈ htaꞈ maˇ g'a ceˇ le. Awˬ baˬ hpawˇ chaw awˬ moˍ lonˉ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ laˬ ve law k'o le, nyiˇ toˆ hk'a dehꞈ keu leh faˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh, laꞈ sheh kaꞈ le sha pehˍ te leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ chehˇ ceˇ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le, น้ำยาเจลแอลกอฮอล์ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ pfuhˇ toˇ aꞈ ceˇ le. Teˇ ceuˬ ceuˬ ca htawˇ aˉ k'o le, laꞈ sheh le a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma neˇ veuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haˆ haˆ chiˇ baˬ g'a tuˬ le แอลกอฮอล์ k'o, โควิด awˬ pfuhˇ ma chaw แอลกอฮอล์ maˇ g'a ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o neˇ hui laꞈ sheh leh แอลกอฮอล์ pawˇ taˍ ve teˇ hpaˍ teˇ hkui teˇ hkui kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ yaꞈ yaꞈ htawˇ aˉ k'o le hk'a dehꞈ suˆ sehˉ chehˇ ve law k'o, hk'a dehꞈ suˆ sehˉ chehˇ ve law k'o le, a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma neˇ hui laꞈ sheh aꞈ neˇ veuˬ laˇ ve kaꞈ le suh ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ faˍ chehˇ mehˍ. K'awꞈ te leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi shaˍ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a naˍ โควิด hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ โควิด tehˆ g'a ve awˬ suhˉ naˉ le 41 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le 41 g'aˇ. Hk'e k'o hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a ciˉ hto laˇ haˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve le อำเภอฮอด le ตำบลหางดง teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi kaꞈ ngaˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ le บ้านสหกรณ์ le อำเภอแม่ออน le จังหวัดเชียงใหม่ naˉ le moˇ kaꞈ teˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh le ngaˬ hui ตำบลช้างคลาน le อำเภอเมืองเชียงใหม่ viˉ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ lonˉ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ suhˉ kaꞈ shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh kaꞈ le บริษัท หนี้เส้นเสง le ฟ้าห้าม yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh le หมู่ 6 ตำบลโป่งแยง le อำเภอแม่ริม awˬ hk'aw lo yehˬ k'a hk'aw kaꞈ a naˍ โควิด nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a sheˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh le สามผีเสื้อ le สามผีเสื้อ le อำเภอเมือง hpawˇ ve yehˬ k'a kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh หมู่ 2 ตำบลสันโป่ง le แม่ริม hpawˇ kaꞈ le nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ yehˬ k'a hk'aw ve le. Hk'e te leh a naˍ โควิด hpehꞈ ve chaw htaꞈ le g'a caˉ g'a dawꞈ daꞈ taˉ leh a naˍ k'awꞈ pehˉ g'a veu laˇ ve kaꞈ hiˉ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh awˬ chi teˇ hkui le a naˍ โควิด pehˉ g'a veu laˇ ve awˬ hk'aˇ g'aꞈ ca maˇ g'a heꞈ ve kaꞈ le hkawꞈ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ taˍ ve le hk'a peu-eˬ 12 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chaw suh ve maˇ cawˬ law le chi teˇ hkui le peuˬ laˇ ve caˇ laˇ hk'a suhˍ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve kaꞈ le awˬ moˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la chehˇ ve law le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui ceˇ maˬ le ตำบลช้างคลาน le ceˇ maˬ viˉ hpawˇ mvuhˇ hpawˇ le มุสลิม chehˇ kuiˬ chaw moˍ lonˉ hpoˆ kuiˬ le mvuhˇ hpawˇ maˇ oˬ ve มุสลิม chaw maˇ k'oˆ le ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw kaꞈ chehˇ maˇ ve yoˬ le ช้างคลาน teˇ taw hpawˇ kaꞈ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le chi teˇ hkui mvuhˇ hpawˇ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai chehˇ law le. Hk'e k'o suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve tcuh kaꞈ hoˆ ve ceˇ le naˉ maˇ k'oˆ le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi tcuh mvuhˇ awˬ naˉ ba shaˉ awˬ ve a ตลาดสุเหร่า k'oˆ ve laˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ k'o hk'e k'oˆ le naˍ ngaˬ kaꞈ leuˉ oˬ le mvuhˇ awˬ naˉ ba shaˉ awˬ ve le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve tcuh naˉ le shaˉ awˬ ve le tcuh hoˆ ve ceˇ mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ le. Hk'e k'o shaˉ awˬ lawn k'o mvuhˇ kaꞈ mawˇ maˇ g'a hawˇ ceˇ mehˍ le. Naˉ ba shaˉ awˬ ve ngaˇ nyi ve tcuh a maˇ k'oˆ le a lo, uˉ nawˬ nehˆ chi kaꞈ, uˉ nawˬ nehˆ chi kaꞈ kanˉ maˇ te law k'oˆ ma le. Teˇ g'aˇ g'aˇ dawˇ nawˇ chehˇ k'o teˇ peuˬ a ciˉ bvuhꞈ taˇ laˇ le. Ngaˬ kaꞈ leuˉ e puiˉ jaˇ le uˉ nawˬ nehˆ chi kanˉ hk'a dehꞈ maˇ te law mehˍ le. A shaꞈ kaꞈ gaˬ la laˇ k'o le chaw yaˇ chi le a ciˉ k'oˆ a laˇ le mvuhˇ awˬ maˇ k'oˆ le naˉ ba shaˉ awˬ ve suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve tcuh a maˇ k'oˆ le le mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ teˇ suhˉ le le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mawˇ hawˇ chehˇ ve maˇ jaˇ le mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ le naˉ ba shaˉ awˬ ve le a maˇ k'oˆ le le ngaˬ awˬ meh leuˉ sheˍ awˬ le ngaˇ nyi tcuh le mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ ve awˬ meh leuˉ e laˇ ve le. Dawˇ nawˇ ve chaw teˇ hpaˍ le awˬ bon te leh teˇ peuˬ k'oˆ a laˇ le. Hk'e k'o mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ shawˉ pawˍ law k'o teˇ suhˉ le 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 suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ngaˬ hui tcuh hpaw leh mawˇ hawˇ kuiˬ le hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ mawˇ hawˇ kuiˬ le mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ shawˉ pawˍ law k'o tcuh maˇ hpaw ceˇ mehˍ le hoˆ ve ceˇ le awˬ lawn k'o ตำบลช้างคลาน teˇ taw hpawˇ chi kaꞈ le a naˍ pehˉ daꞈ maˇ ve awˬ ti nyiˇ ve teˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve le. Chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ chaw tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ le a yiˇ maˇ cawˬ k'o mvuhˇ hpawˇ taˇ k'e k'oˆ chehˇ ve mehˍ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le. ตลาดนัดวันศุกร์ k'oˆ ve ceˇ le mvuhˇ awˬ le naˉ ba saˇ awˬ ve le ตลาดนัดวันศุกร์ laˇ. Maˇ heˆ teˇ hkawˇ cawˬ heˆ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kuˬ ve le ngaˬ maˇ dawˇ nawˇ le. Naˉ ba saˇ awˬ ve suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve tcuh le. Oˇ ve kawˇ htaiˇ chaw law k'o ตลาดสุเหร่า k'oˆ ve le mvuhˇ awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ yaˇ k'o teˇ hkawˇ k'oˆ k'oˆ ma le ngaˬ maˇ dawˇ nawˇ le. Dawˇ nawˇ ve chaw teˇ peuˬ k'oˆ a laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ nyi shaˍ le, จังหวัดเชียงราย hpawˇ le yaꞈ nyi a naˬ โควิด hpehꞈ chehˇ ve le hk'aˬ hk'e le naˍ le จังหวัดเชียงราย hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le เชียงใหม่ เชียงราย maˇ k'oˆ hk'aˬ hpawˇ kaꞈ a naˬ โควิด cawˬ maˇ chehˇ ve law le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi เชียงราย hpawˇ k'awꞈ nyi shaˍ le เชียงราย awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a naˬ โควิด awˬ suhˉ le k'awꞈ tehˆ g'a ve awˬ 25 g'aˇ ceˇ mehˍ le. เชียงราย awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw pehˉ daꞈ ve 25 g'aˇ ceˇ hk'e te leh, awˬ kaˍ awˬ nu ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ ve shehˆ g'aˇ ceˇ le a naˬ โควิด tehˆ g'a ve naˉ, 25 leh shehˆ pawˆ daꞈ a k'o le 28 g'aˇ tehˆ g'a ve le. Yaꞈ nyi เชียงราย hpawˇ kaꞈ a naˬ โควิด tehˆ g'a ve hk'a peu-eˬ law k'o, 28 g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh 28 g'aˇ ve chi awˬ hk'aw lo le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a taˍ ve le k'oˆ leh le Laˇ huˍ yaˇ, Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve le. Hk'a dehꞈ tcuhˉ k'oˆ a laˇ ceˇ. เชียงราย hpawˇ Laˇ huˍ yaˇ chehˇ maˇ jaˇ leh, a naˬ hk'aˬ kaꞈ cawˬ a k'oˆ laˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ maˇ k'e ceˇ le. Hk'aˬ kaꞈ cawˬ a k'oˆ laˇ k'o le awˬ to a hk'a dehꞈ faˍ k'oˆ ve law le. Daꞈ ve yoˬ le g'a kaˇ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to le hk'a dehꞈ faˍ chehˇ g'a puiˉ tuˬ awˬ pon naˉ le, ngaˬ kaꞈ coˇ caˇ leh hto maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o nyi a shaˍ le เชียงราย hpawˇ yaꞈ nyi a naˬ โควิด tehˆ g'a ve 28 g'aˇ ve chi hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ le k'oˆ k'o le, mehˆ kehˬ hk'a dehꞈ keu a leh nyi a shaˍ le. Awˬ lawn teˇ kaˬ le เชียงราย venˇ awˬ hk'aw lo awˇ g'aˇ law mehˍ le awˇ g'aˇ le เชียงราย venˇ awˬ hk'aw lo awˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ le yaꞈ nyi le. Teˇ g'aˇ lehˬ mehˍ sehˉ awˬ le mehˍ sehˉ hpawˇ 11 g'aˇ ceˇ le อำเภอแม่สาย hpawˇ le 11 g'aˇ ceˇ. Mehˍ sehˉ awˬ k'awꞈ maˇ laˇ awˬ lawn mehˍ le yaꞈ nyi 11 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh le, hk'e k'awꞈ te sheˍ leh, อำเภอแม่จัน hpawˇ le mehˍ caˇ awˬ kaꞈ hkawꞈ g'aˇ ceˇ mehˍ le hkawꞈ g'aˇ ceˇ le. Hk'e te leh อำเภอพาน hpawˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh พญาเม็งราย hpawˇ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ kaˍ awˬ nu ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ ve shehˆ g'aˇ naˉ le hk'e k'o, yaꞈ nyi a naˬ โควิด tehˆ g'a maˇ jaˇ ve lehˬ le mehˍ sehˉ awˬ 11 g'aˇ le peuˬ aˉ k'o เชียงราย venˇ awˇ g'aˇ, peuˬ aˉ k'o เชียงราย venˇ awˇ g'aˇ leh le mehˍ caˇ hpawˇ hkawꞈ g'aˇ le naˍ baꞈ nyiˇ law le mehˍ caˇ awˬ le. Chi teˇ ceuˬ mehˍ caˇ hpawˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi a hkaˍ yaˇ hk'aˆ kaꞈ le hoˆ ve ceˇ mehˍ le a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve maˇ ve htaꞈ pa taw le hoˆ ve ceˇ le. ตลาดอนุสาร k'oˆ ve ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo hto laˇ chehˇ ve laiˉ g'aˇ kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Le, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve ceˇ mawˇ mawˇ k'oˆ le naˉ ba saˇ oˬ ve aˬ ma k'oˆ kuˬ ve le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ sawˉ pawˍ k'oˆ hoˆ ve ceˇ mehˍ le. Meh kaꞈ maˇ ehˉ teˇ moˍ maˇ k'oˆ le mawˇ ca vuiˬ ca ga puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ le awˬ lawn k'o lehꞈ hpu teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve le vaꞈ dawˆ hawˇ a ve, g'aˆ saˍ naˆ e ve dawˆ hawˇ a ve, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hawˇ a ve laiˉ ceuˬ cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ ceuꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o hto laˇ kaꞈ daꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o le chi kaꞈ เชียงราย hpawˇ ve le yaꞈ shehˇ htaˇ ve awˬ เชียงราย hpawˇ ve mehˍ le เชียงราย hpawˇ hpehꞈ chehˇ ve le a naˬ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ yuˬ veu laˇ leh awˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve le ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ k'oˆ ve, saˍ laꞈ ma-oˬ, nawˬ maˇ hto laˇ k'o lehˬ, mawˇ ca vuiˬ caˇ ve awˬ baˬ awˬ k'ai kaꞈ le k'ai maˇ haˆ ceˇ le, k'ai maˇ haˆ ceˇ le kawˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hto laˇ k'o le, chi hk'e ma oˇ hk'e ma e cawˬ k'oˆ leh le chaw kaꞈ oˇ kaꞈ hpehꞈ ve hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ k'o le yawˇ hui kaꞈ g'a k'ai k'o, awˬ to hk'a dehꞈ pawˇ ka ve ceˇ le hk'a dehꞈ faˍ ve ceˇ mehˍ le daꞈ ve yoˬ le. Faˍ chehˇ puiˉ ve chaw lehˬ daꞈ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh le teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi a le. A naˬ โควิด hpehꞈ chehˇ ve le hiˉ จังหวัด le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le chi ve htaꞈ teˇ geh nyi k'ai shaˍ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ve mehˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ le เชียงใหม่ 41 g'aˇ le เชียงราย 28 g'aˇ, พะเยา le จังหวัดพะเยา hpawˇ 13 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh จังหวัดน่าน hpawˇ le 36 g'aˇ ceˇ. จังหวัดแพร่ hpawˇ kaꞈ le 36 g'aˇ ceˇ mehˍ le. จังหวัดน่าน leh จังหวัดแพร่ chaw hk'a shuˍ lai law mehˍ le 36 g'aˇ ceˇ le. ลำปาง hpawˇ 22 g'aˇ ceˇ. ลำพูน hpawˇ 31 g'aˇ ceˇ. แม่ฮ่องสอน hpawˇ teˇ k'o teˇ g'aˇ ceh tiˉ mawˬ ve ceˇ mehˍ le chaw. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo le a naˬ โควิด tehˆ g'a chehˇ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le chi kaꞈ. yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le daꞈ ve liꞈ sa taˇ teˇ law k'awꞈ g'a kaˇ ve le ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ le yaˇ hu a ve shehˆ ha pa awˬ hk'oˆ taˆ e ve teˇ moˍ law k'o, naˆ tsuhˇ vaˇ si haˆ ca juˆ faˍ laˇ ce le awˬ lawn k'o, yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve teˇ hpaˍ le a naˍ โควิด g'a ve, g'a pehˉ veu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ e awˬ yaˇ kaꞈ suh ve ceˇ mehˍ le, maˇ awˬ ve suh maˇ ve ceˇ le. Yaˇ miˇ ma yaˇ hu a leh a naˍ โควิด hpehꞈ puiˉ leh naˆ tsuhˇ vaˇ si maˇ g'a juˆ faˍ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve le shehˆ ha pa awˬ hk'oˆ taˆ e ve teˇ moˍ law k'o, naˆ tsuhˇ vaˇ si teˇ hpaˍ haˆ ca juˆ faˍ laˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ yanˇ g'uˇ piˍ hk'aw yaˇ ehˉ awˬ pon kaꞈ daꞈ leh awˬ e awˬ pon kaꞈ daꞈ ve ceˇ le. Yaˇ hu a ve chaw teˇ hpaˍ le, naˆ tsuhˇ vaˇ si maˇ ca juˆ faˍ taˍ ve law k'o le, bon maˇ daꞈ leh a naˍ โควิด ca g'a veu laˇ puiˉ ve law k'o, awˬ e kaꞈ awˬ yaˇ kaꞈ suh la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ e awˬ yaˇ kaꞈ le a naˍ โควิด chi ve ca hpehꞈ puiˉ kaꞈ le neˉ hui awˬ to awˬ e kaꞈ le awˬ yaˇ kaꞈ maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon naˉ le, naˆ tsuhˇ vaˇ si teˇ hpaˍ haˆ ca juˆ faˍ laˇ k'oˆ ve law le. Hk'e te leh, awˬ pa le awˬ miˇ ma le awˬ miˇ ma leh awˬ yaˇ ehˉ g'uˇ piˍ hk'aw yaˇ hu a ve htaꞈ shiˍ veu laˇ leh, naˆ tsuhˇ vaˇ si ca juˆ la ve law k'o kaꞈ le awˬ hpawˇ a kaꞈ le, naˆ tsuhˇ vaˇ si awˬ meh maˇ keu heꞈ kaꞈ le teˇ pawˆ teˇ kaꞈ awˉ lawˉ teˇ g'uꞈ juˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ miˇ ma yaˇ hu a ve htaꞈ le naˆ tsuhˇ vaˇ si ca juˆ suhˍ veu laˇ leh ca juˆ faˍ la ve law k'o le awˬ hpawˇ mawˇ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ naˆ tsuhˇ vaˇ si awˬ miˇ ma geh teˇ geh juˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. แถม laˇ ve โปรโมชั่น ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve chaw teˇ hpaˍ le naˆ tsuhˇ vaˇ si maˇ juˆ ve law k'o le a naˍ โควิด ca g'a pehˉ veu laˇ puiˉ ve law k'o le dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ k'oˆ ve law le maˇ oˬ ve, yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve teˇ hpaˍ suh ve chi lehˬ le, naˆ tsuhˇ vaˇ si maˇ g'a juˆ leh le a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh ve teˇ hpaˍ maˇ ve law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'awꞈ te k'o le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo ve kaꞈ le a ciˉ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ le a ciˉ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'oˆ lo le chaw yaˇ le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve caˇ laˇ hk'a peuˬ e ve pawˇ daꞈ taˍ ve le. 210 laˬ 100000 g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ awˬ lawn mehˍ le. 210 laˬ 100000 g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ awˬ lawn mehˍ le. Jaˇ caꞈ le miˬguiˬ hk'oˆ lo ve mehˍ le. 210 laˬ g'aˇ hpaˆ gaˬ awˬ lawn ceˇ. Hk'e te leh le, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh k'ai peuˬ ve kaꞈ le, 45000 g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ awˬ ceˇ mehˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo le ngaˬ hui chaw yaˇ a naˍ โควิด hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui chaw yaˇ g'a suh k'ai peuˬ ve le, hk'a peu-eˬ le 40000 g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ awˬ lawn ceˇ mehˍ le. Jaˇ ve caˇ laˇ yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, maˇ mawˬ gaˇ le, maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faˍ chehˇ mehˍ le. A naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma chi awˬ mehˆ suhˍ nyi mawˬ ve awˬ pfuhˇ ma maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, hk'a dehꞈ g'a faˍ chehˇ tuˬ loˍ ve law tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve le a naˍ โควิด 19 ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh awˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ mehˍ hk'aˬ hk'e te naˍ suhˍ le, aˬ shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve liꞈ sa taˇ maˇ tawˆ la k'oˆ ma le, a naˍ โควิด 19 le, liꞈ sa taˇ maˇ tawˆ la mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ liꞈ sa taˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Liꞈ sa taˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve maˇ k'oˆ le, Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve te leh kaꞈ le, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve kaꞈ le hk'e te leh, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ le, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ le ngaˬ hui chaw yaˇ geh awˬ kaꞈ le maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ g'a hteꞈ hpehꞈ tawˆ la chehˇ lawˬ le. Hk'e te leh, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ faˍ cawˇ ve teˇ a naˍ lehˬ, puiˉ caˇ k'aw ehˉ pfuhˇ veu laˇ taˍ ve hk'aˇ lo awˬ a naˍ k'oˆ ve law mehˍ le. Chi ve htawˇ kaꞈ le maˇ awˬ ve lehˬ, puiˉ caˇ k'aw gaꞈ tcuhˆ gaꞈ tcuhˆ lehˬ ve le taˇ vaˇ k'aˆ caˇ ve puiˉ caˇ k'aw teˇ hpaˍ law ceˇ le maˇ awˬ ve naˉ le hk'aˇ lo awˬ a naˍ pfuhˇ veu laˇ ve puiˉ caˇ k'aw chi lehˬ le. Hk'e k'o puiˉ caˇ k'aw le hk'aˇ lo awˬ a naˍ pfuhˇ veu laˇ leh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ cheꞈ aˉ k'o le teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ kaꞈ hk'aˇ lo awˬ a naˍ hpehꞈ k'ai la ve yoˬ. Chi ve awˬ chaw chawˇ chaw pehˉ daꞈ k'ai ve maˇ heˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ puiˉ caˇ k'aw chi awˬ le naˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ suhˍ htawˆ keu aˉ k'o teˇ g'aˇ ca k'awꞈ htawˆ keu k'o le, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ le hk'aiˉ loˆ awˬ a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˇ hk'aw lawˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ leh hk'aiˉ loˆ awˬ a naˍ hpehꞈ a laˇ ve law k'o lehˬ, puiˉ caˇ k'aw le haˆ g'a dawˆ pehˍ ve yoˬ le. Nawˬ hui chehˇ taˍ ve สถานีอนามัย maˇ k'oˆ le awˬ suhˍ awˬ maw teˇ hpaˍ htaꞈ haˆ hto piˇ leh puiˉ caˇ k'aw naˆ tsuhˇ haˆ g'a bawˆ ve yoˬ le. Hk'aˇ hk'aw lawˬ hk'aw lo le puiˉ caˇ k'aw naˆ tsuhˇ haˆ g'a bawˆ ve yoˬ. Hk'e te leh kaꞈ puiˉ caˇ k'aw chehˇ kuiˬ awˬ te iˉ kaˆ teuˇ taˍ ve awˬ te teˇ hpaˍ htaꞈ le haˆ g'a gu baˬ ve yoˬ. Maˇ heˆ law k'o puiˉ caˇ k'aw chaw le caˉ htaꞈ caˉ te leh cheꞈ daꞈ k'ai a laˇ k'o le chaw teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ cheꞈ a laˇ k'o, hk'aiˉ loˆ awˬ a naˍ chi kaꞈ le caˉ htaꞈ caˉ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'ai la ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aiˉ loˆ awˬ a naˍ chaw le chaw chawˇ chaw te leh pehˉ daꞈ ve awˬ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ puiˉ caˇ k'aw teˇ g'aˇ cheꞈ a leh teˇ g'aˇ k'awꞈ cheꞈ law k'o le, hk'aiˉ loˆ awˬ a naˍ chi teˇ hpaˍ pehˉ daꞈ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui awˬ to hk'aiˉ loˆ awˬ a naˍ hpehꞈ puiˉ ve law k'o le ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo naˬ ve awˬ hiˆ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tawˆ la le k'oˆ k'o le, awˬ lawn teˇ ceuˬ lehˬ le, awˬ to haw naˬ chiˆ naˬ k'ai ve ceˇ mehˍ le chiˆ jaˇ ve naˉ le 39, 40 องศา hk'e taˆ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o le haw naˬ chiˆ naˬ jaˇ leh le 39 taˍ leh 40 องศา chi hk'e te taˆ laˇ k'o le yaˇ ehˉ chaw maˇ nawˇ maˇ hteh te mawˇ e a laˇ k'o, yaˇ ehˉ ve uˉ nawꞈ nehˆ le dawˇ suhˍ gaˇ suhˍ puiˉ ve uˉ nawꞈ nehˆ le jawˬ caˆ teˇ hpaˍ luˬ k'ai k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chaw maˇ biˇ biˇ e ve yaˇ ehˉ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ. Hk'e k'o le neˇ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh awˬ to haw naˬ chiˆ naˬ jaˇ laˇ k'o le, awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ teˇ ceuˬ ngaˬ hui haˆ g'a te piˇ ve lehˬ le, hpa tiˆ leh haˆ g'a tiˆ suhˆ piˇ ve le yawˇ hui awˬ to haw chiˆ haw moꞈ ve a tcuhˉ yawˇ la leh maˇ g'a chaˆ tuˬ naˉ le haˆ g'a ga piˇ ve. Hk'e te leh kaꞈ ngaˬ hui yaˇ leh awˬ le chiˆ jaˇ leh naˆ tsuhˇ hpaˍ laˬ suhˍ taw piˇ kaꞈ, chiˆ jaˇ leh maˇ hkehˇ la leh le naˬ jaˇ laˇ k'o suhˉ yoˬ haˆ g'a k'ai ve yoˬ. Te leh kaꞈ le hk'a dehꞈ g'a nyi a ve le, chaw chaw le chaˆ k'a laˇ k'o le ha tehꞈ chaw, tcuhˍ chaw le ha tehꞈ geuꞈ la ve mehˍ le. Hk'e k'o maˇ g'a geuꞈ tuˬ le hpa teˇ hpaˍ g'a nawˇ a piˇ ve le yaˇ ehˉ mawꞈ k'aw hk'aw kaꞈ le, maˇ heˆ law k'o chaˆ a laˇ k'o le maˇ nawˇ ve le ha tehꞈ kaꞈ geuꞈ chiˆ la ve ceˇ mehˍ le chi kaꞈ kawˆ tuˬ teˇ yanˇ yoˬ le. Hk'e k'o haw naˬ chiˆ naˬ chi hk'e hpehꞈ k'ai ve yoˬ ceˇ le. Awˬ lawn teˇ nyi nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caˇ maˇ gaˬ le uˉ k'oˍ naˬ ve mehˆ hpfuhˇ kaꞈ nyiˉ te leh hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ kaꞈ k'ai ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ nyi shehˆ nyi chi hk'e te naˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ le hk'aiˉ loˆ awˬ a naˬ hpehꞈ a laˇ k'o, awˬ suhˍ uˉ nyuˇ nyiˇ lehˬ le laꞈ g'awˇ aꞈ k'awꞈ piˍ mehˆ hpfuhˇ awˬ to a suh teˇ to teˇ le kaꞈ taˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o le aˉ k'aꞈ zuhˬ kaꞈ naˆ tawˆ e k'ai ve ceˇ le. Hk'e k'o g'uˇ piˍ naˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o g'uˇ piˍ le naˬ ve hk'e k'ai ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o le awˬ to haw naˬ chiˆ naˬ jaˇ laˇ k'o le chaw yaˇ chaw chawˆ la ve mehˍ le. Hk'e k'o hkui sheh laꞈ sheh kuˇ keu e chi hk'e te leh shaˉ hk'a dehꞈ g'awˬ maˇ g'a laˇ chi hk'e hpehꞈ a laˇ k'o suhˉ yoˬ vaˇ chaw ve awˬ hk'aw lo haˆ haˆ g'a k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui awˬ to haw naˬ chiˆ naˬ chi hk'e hpehꞈ ve law k'o le, a naˬ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ hpehꞈ ve naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui naˆ tsuhˇ naˆ yaweh teˇ hpaˍ yehˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te tuˬ loˍ ve law le. Hk'e k'o le hk'aiˉ loˆ awˬ a naˬ hpehꞈ puiˉ ve law k'o le, yehˇ maˇ hpehꞈ ve naˆ tsuhˇ cawˬ ve law mehˍ le dawˬ a k'o, awˬ to hk'aw lo le awˬ suhˍ tawˆ chehˇ ve chi maˇ jehˇ jehˇ k'ai ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e ve naˆ tsuhˇ le k'oˆ k'o le naˆ tsuhˇ chi teˇ yanˇ chaw le aspirin pawˇ taˍ ve ceˇ. Paracetamol awˬ hk'aw lo kaꞈ le aspirin pawˇ a ve cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le g'a nyi ve yoˬ le. Awˬ to haw naˬ chiˆ naˬ htaˇ dawˬ tuˬ ve aspirin pawˇ a ve naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ le, neˇ hui awˬ to hk'aˬ hk'e te naˬ ve maˇ shiˍ ve chaw law k'o le laꞈ ceuˬ laˬ haˉ taˇ g'awˆ dawˬ keu law le a meh teˇ hkui hk'aiˉ loˆ a naˬ ceh hpehꞈ ve kaꞈ le maˇ suh cawˇ kaꞈ g'a suh la ve ceˇ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ aspirin chi dawˬ ve law k'o le chi teˇ hpaˍ taˇ dawˬ ceˇ le aspirin pawˇ a ve taˇ dawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hpaˍ laˬ suhˍ le paracetamol teˇ hpaˍ ceh dawˬ ceˇ le. Hk'e te leh le iˉ kaˆ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dawˬ ceˇ le chi ma ma le เกลือแร่ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dawˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ le ngaˬ hui leh naˬ jaˇ law k'o suhˉ yoˬ haˆ g'a k'ai ve le a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le chi le. Hk'e k'o le ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te k'awꞈ faˍ cawˇ le k'oˆ k'o le, puiˉ caˇ k'aw taˇ cheꞈ tcuh ceˇ mehˍ le taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ maˇ k'oˆ le mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ htaˇ kaꞈ le hpaˍ kaꞈ keu zuhꞈ ve law k'o le hk'a dehꞈ nyi dawˆ pehˍ a le puiˉ caˇ k'aw cawˬ a law k'o kaꞈ le hk'a dehꞈ hta pehˍ a leh zuhꞈ le. Hk'e te leh awˬ puiˉ caˇ k'aw chehˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ gu baꞈ ceˇ. Puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veuˬ laˇ ve hk'aiˉ loˆ a naˬ chi lehˬ le hk'aiˉ loˆ a naˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le, เชื้อไวรัสซิก้า ceˇ le โรคปวดข้อยุงลาย k'oˆ ve le. Chi ve chi naˬ jaˇ ve law mehˍ le โรคปวดข้อยุงลาย k'oˆ ve chi kaꞈ le awˬ mvuhꞈ ku leh awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ ve ceˇ le peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ kaꞈ nawˉ hkiˉ awˬ nawˉ ceˇ daˇ hpawˇ kaꞈ naˬ ve chaw maˇ law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ faˍ chehˇ mehˍ le. A naˬ โควิด ceh tiˉ g'a faˍ ve maˇ heˆ law le. Puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veuˬ laˇ taˍ ve le hk'aiˉ loˆ a naˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le ngaˬ hui hk'a dehꞈ faˍ chehˇ mehˍ le. Leuˉ leh kaꞈ chi teˇ ceuˬ law k'o le tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˬ kaꞈ le g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pawˍ tawˆ la chehˇ ve law le. Ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le naˆ tsuhˇ vaˆ si piˇ k'ai chehˇ aw le. Tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve le naˆ tsuhˇ vaˆ si teˇ hpaˍ piˇ k'ai chehˇ ve cawˬ le chaw mawˇ a shaꞈ gaˬ-oˬ ve teˇ moˍ leh awˬ to hk'aw lo a naˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le, a hk'e le free free piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui chehˇ taˍ ve โรงพยาบาลประจำอำเภอ maˇ k'oˆ le, โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล k'oˆ ve le, oˇ htaˇ law k'o ngaˬ hui, oˇ htaˇ law k'o ngaˬ hui สถานีอนามัย k'oˆ ve naˉ le, awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh le, nawˬ hui บัตรทอง yehˇ ve awˬ hk'aw lo le juˆ faˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le hto laˇ ve le awˬ lawn k'o, a naˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le htaꞈ pehˆ geuˇ maˇ hpehꞈ law le hpehꞈ a laˇ k'o, jaˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve lehˬ le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ faˍ chehˇ puiˉ ve le, maˇ naˬ maˇ gawˬ g'a tuˬ le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ chehˇ. Awˬ lawn k'o, ca naˬ ca gawˬ a laˇ k'o le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ jaˇ le, suhˉ yawˬ k'ai kaꞈ g'a faˍ jaˇ mehˍ le. A naˬ โควิด kaꞈ g'a faˍ k'o le, awˬ kaˍ awˬ nyi ve a naˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a k'awꞈ faˍ k'ai ve le, suhˉ yawˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw naˬ ve hkawꞈ hkawꞈ juˆ juˆ hpoˆ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui awˬ to le maˇ g'a naˬ tuˬ le, chi teˇ hpaˍ le ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ ve, yaꞈ puiˉ haˉ ve maˇ heˆ law le, sawˉ hpeuꞈ law le, 20 nyi awˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi law le, sawˉ hpeuꞈ le, 20 nyi hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ awˬ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo leh le mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ve meuꞈ keu le, meuꞈ keu ดาวพฤหัสบดี k'oˆ ve meuꞈ keu chi teˇ maˬ le, ngaˬ hui ve miˬguiˬ awˬ paˇ awˬ niˇ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui miˬguiˬ htaꞈ le niˇ la ve htaꞈ pa taw le meuꞈ keu chi teˇ maˬ le yawˇ awˬ meh ดาวพฤหัสบดี meh ve le. Ngaˬ hui miˬguiˬ htaꞈ niˇ la ve htaꞈ pa taw, neˇ hui meuꞈ keu le awˬ g'euˆ baiˬ chu hoꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Sawˉ hpeuꞈ le, sawˉ hpeuꞈ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkui htaˇ, mvuhˇ maˇ naˆ ve law k'o le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve law k'o ca tawˆ nyi a nyi le. Meuꞈ keu lonˉ le, ดาวพฤหัสบดี k'oˆ ve ceˇ le, meuꞈ keu lonˉ chi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ miˬguiˬ awˬ paˇ awˬ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh le chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ maˇ g'a k'ai ve kaꞈ teˇ nyi ha pa gaˬ-oˬ mehˍ le. Aˉ hk'aw teˇ chehˇ leh online henˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˬ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te paˍ awˬ moˍ kaꞈ te leh le กระทรวงศึกษาธิการ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve kaꞈ, jeˬ daꞈ leh awˬ hk'aˇ gu k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e te cawˇ le naˍ le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ maˇ g'a k'ai k'o, aˉ hk'aw teˇ chehˇ leh liꞈ henˇ k'o yaˇ ehˉ liꞈ henˇ hk'a dehꞈ maˇ g'a le. Hk'e k'o liꞈ sawꞈ kaꞈ haˍ ve naˉ le aˉ hk'aw chehˇ leh sawꞈ tcuh k'o le, kuˬ keu hk'awꞈ hpaw nyi la ve, oˇ hk'e ve laiˉ ceuˬ htaꞈ hkiˉ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpaw leh henˇ tcuh tuˬ laˇ hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve chi teˇ hpaˍ le, teˇ pawˆ awˬ hk'aˇ k'awꞈ nyi leh le, hpaw hpehꞈ law k'o hpaw a k'oˆ ve naˉ le, maˇ hpehꞈ law k'o te maˇ laˬ naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ hpawˇ lehˬ le suhˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ chaw awˬ tcuh caˇ piˇ a leh le a lo g'uˇ piˍ hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha daꞈ le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ suhˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ ve yuˬ veu laˇ taˍ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ hehˉ mehˍ le. YouTube hpawˇ hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ le, Facebook hpawˇ hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve kaꞈ maˇ g'a g'aw a laˇ-oˬ hehˉ le, g'uˇ piˍ maˇ chehˇ sha le yaꞈ puiˉ chi le. G'uˇ piˍ maˇ chehˇ sha le. Oˇ ve maˇ mvuh suhˍ hawˆ caˇ leh maꞈ kehˉ caˍ le, maꞈ kehˉ caˍ aˉ pawˇ cehˬ te leh ngaˇ shaˍ bawˆ teˇ geh yam caˇ ve le, aˉ hpiꞈ hpehˇ te leh oˇ hk'e te piˇ leh a lo g'uˇ piˍ kanˉ te jaˇ le, g'uˇ piˍ kanˉ te jaˇ le. Maˇ hpehꞈ-oˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ suhˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ ve awˬ lawn lehˬ le chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve le, caˇ poˬ caˇ leuˉ k'oˍ ve baˆ k'oˆ ve le, hk'aˬ hk'e te caˇ k'o oˇ hk'e hpehꞈ ve k'oˆ awˬ tehˬ law mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ g'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le.